Secretary Program Committee ti ahin. Chujou tenga Mo Pathen, khanglui kingaina, ta khangthah kinepna, kumpi u la nang kahinna, katonsot in piu, nangma nahi in tin, namin theng loupi kahin thangvah u ahi. Tunin tuni nikho hi, keihon jong, dei jong kidei pon te lam khat in, ite ngailutna neitah a, kumpi chunga tumlutna po ho, chule nang ngailutna jal a, nei le gou, tha le jung, ana sem ho, amaho ngaimel, hetjingna, amin u suhlahna le kimanchahna, hiche hi, kiga man ding ahin, hiche na chunga hi, ngachal lhahna ding program dang tahan in, hiche hi, Pathen in eimanchah peh uva, imanchahna diu phat chomkhat sunga hi, ama lunglhaina ahi theina dingin, hiche program hi, Pa le Chapa le Lhagao Theng mina hensuh hi, Pathen loupina chang tahen. Kho hung kipat til a kona, ana ngaito le ana gom masa ho, tunin amel u um tahi jongle, amaho pusohna thei ding phat tha le. Ka program iga nei diu dan hi, ribbon che tanna hi teng le mipin ibonchauvin, khutbehna ga nei utin, chujou tenga hile, hiche song hondohna hi toh kilhona pastor aseiyin, hiche song chunga hi phuisapna, ipu ipa chondol le Christian ihinau dol a phuisapna hin man ding, hiche jou le mipi hahsa jongle pulthohna kin iman diu. Hiche pulthohna kin iman ding teng u chule athi ho mi 13 ana hiuvin, amaho pulthoh huna hi dahpi hi 13 vei kichum intin. Chujou teng chule mipi thipchetna, phat chomkhat iga man diu, chujou le taona a pumkhana khat chu iga man diuvin program iga sem uvin ahije. Hiche dahpi jong hi ahin chum dingin SYC President Pu Hungpang le phajeng inte. Tun ribbon che tanna inei diu ahin, hichena hin mipin, hiche ribbon che tan toh kitoh in khutbehna ga nei ute. Akisun ho hega center tu Songbung kho bulphut nahi nau, tu khanga mihon jana le choihoina kahin peuve, establish akipudoh, 1964, Songbung Village Founders, Pu Letchung Thadou, Pu Seikhothang Hangsing, Pu Chungsat Thoubum, Pu Seikholal Thoujim, Pu Khupkhothang Thoubum, Pu Jamkholet Thoubum, Pu Nehthang Singsit, Pu Pumkhomang Sitlhou, Pu Nungkholal Thoubum, Pu Linkhopaw Sitlhou, Pu Jamkholam Toubung, Pu Mangminlen Sitlhou, Pu Lunkhothang Sitlhou, Pu Thangpao Chongloi, Pu Ngullal Toubung. Amani hi tupet dinmun a dinga eidampeh nalai uva hi Pu Thangpao le Pu Ngullal. Tianga le thugun kilah chompet tah uva eigeldoh jiuva ama hi Sam number 45 chang 7, Speaker Reverend Seikholen Sitlhou, Memorial Stone Committee Chairman Pu Ngullal Toubung, Secretary Seiminthang Singsit, date 21 September 2021. Ahong doh a Pu Lenhao Sitlhou, GB Songbung, kipa na. Tun, hiche song kihondoh toh lhonin Pu Pastor Reverend Asei Sitlhou, ama hin hiche lhan song puisapna iga neipeh leu phante. Songbung, kobul kiphut nei. Bulput nei nau, lukanga mihon jana le choihoi. Hiche song hi, keima Pakai lhacha pon, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, kathen soh a, Pathen phattheiboh, khosung mite chan theina diuva Pathen anga kataona ahi. Hijeh chun hiche Pakai mina kithen soh kihongdoh hiche kitungdoh choihoina song hi koitabang anoise ahilouva le asumeise, lengsetna suse subol aum le achunga Pakai khut chuhen tia keima Pakai lhacha pon, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kaphondoh ahi. Pathen in khomite a dingin phattheiboh tahen. Tun, aban toh che kit utin, hiche dahpi hi 13 vei hung kichum intin, hiche jou teng hile pulthuna kin hung hi ngal ding ahi. Tun mipi kipchan in hichea mi 13 khobul ana phut ho, ilungthim tah in geldoh in, pulphuhna amaho dingin neutin kipchan in doh mai te. O lungset them Pathen, tuni hin kangaito uva ahile tahsa lama dingin kapu kapa teho amel in mu tahih jongleu hen amahon hiche khochung le vengsung dinga pha le jung ana sen uva, tingle genthei tintang ana thoh uva, neh phalou lou jong ana neh uva, ana toh nau ga hi tuni phat hin, acha naote, tu chaten, hiche lim hi bel in tuni phat hin government service tampi jong nangman nana pe tan, tinga hile tahsa lam phattheina tampi jong nana pe tan. Hiche ho kagel in kangaito uvin ahile, kanu kapa teu lim kabel ding u tamtah hi ahephalou jong um ung katin. Ahivangin tuni chan geiya amaho lim kabel nau jal a ga tamtah nei sodoh peh ho kavet na le tuni hin khochung lamkai ten tobang chun amahon thilpha ana bol jal uvin hepa, tobang chun atu achate jousen, kho le veng a hin kithem tilna lam hihen lang, business lam hen lang lam chom chom a, kivahna pha soh thei dingin nangman tuni phat chan geiya phattheina neina chan uva, in 10 le in li in nga hon kho ana sem uva, tu phat na in 119 chan gei na ho jong nangman neina pui tah jeh in, amasan na min theng loupi thangvahna ngan kipa thu kan kin e. Tuban jong le hiche pum kho hi ana sem doh ho hi, acha anaote, athu achate jong amaho thilpha bol hi kati uva, amaho jal a kitilkhouna thusim phatah kanei uva, khanglui tamtah nanga ana kinga uva, tua khangthah te kinepnau jong nahi bangin, nangman hiche kum kho sung hi, tabang chun nangman nana somin, nangman nu le pa te nana mangchan. Hiche bang chun tun jong abana jong nangma eipui jong pau nahung hi kit na, tua kholou lai tamtah te hi Pa, hiche thusim hi ahin vetdoh uva, kho le veng dinga pan nahung lah kit uva, tua damna lai tamtah te chunga jong thusim pha hung hi dingin, tuni phat na thilpha bol jouse, keiho loupina ding hilouva, nu le pa nache masate tahsa dinga katoh nau ahi a, nangma loupi kaphon nau ahi ti nang chun nathilpha bol jouse nangma eihepeh uva, eiphung pau Pathen in nangman aphat ma jong eipanpi diuva, changa Pakai Jesu min in themtah tung tauve. Amen. Tan chu, chu chu na chu man tan te. Pen ni hi tarik 5 kha to, tu ta a tu hin, tarik 5 a tu pen ahi le, hiche khosunga dinga athum pen. Chapang pen ahin, ama min Hahpen hi, insung mite jong kipa jal a chu mipite hi chocolate cha jong le kimumsah le ti chu gel ve uva hi, ahin bol u ahin, kipa tah a ina sanpeh diu jong, amau insung mite thilbol hi ga kiphongdoh kit in ahile. Power East la Bethlehem hen, Songbung khobul thusim, 1964 le 2021. Agongtu a construction of place founder Memorial Stone Committee, ti le. Chairman Pu Ngullal Toubom, Memorial Stone Committee. Secretary Pu Seiminthang Singsit, Memorial Stone Committee. Tuni phat hin, keima hi ima kahi pon, ahivangin la, hiche tohgonna committee hin, secretary tu um thei lou ding jeh a hi, tunia hi acting secretary ti tobang dinmun chunga chu, panga kahin eidalhah thei uva hi, hiche mun a chu kaga la ahi, ti chu kaga phondoh ahi le. Masang construction founder Memorial Stone Committee ho hi angai ute. Khatna dinga chairman Pu Ngullal Toubom ahin, secretary Pu Seiminthang Singsit, finance secretary Pu Thangse Toubom. Members ho hi khatna Pu Seikai Toujim, Pu Chungminlun Sipdou, Pu Chungkai Toubom, Pu Lamlen Toubom, Pu Seiminlal Sipdou, Pu Letminthang Hangsing, Pu Tongse, Place Secretary, Pu Paulal, Kona Pu Jamthinpao Toubom, Pu Linhao, President GB ahive. 1963 kum hin, Songbung kho cheng nasase, kingailu tah in kho langa konin, kho nah chanin, gam le go ana kihom uvin ahi. Khatna a, 63 kum a ana um ho chu, Pu Seikholal, Pu Seikhothang, Pu Lunkhothang, Pu Khutkhothang, Pu Chungsat, Pu Nungkholal, Pu Jamkholet, Pu Letjachung, Pu Jamkholam, Pu Nehthang, Pu Lenkhopao. Songbung kho kipudoh dan thusim adih bang tah phabep kiphondoh ahi. Manipur thingtang Maubom Songsin adang dang a konin milomte bol genthei jeh in ahung jamsuh mi hicheng hi ahi. Khatna Lemsa Pu Nehthang Singsit, nina Lemsa Pu Jangkholam Toubung, thumna Lemsa Pu Seikholam Toujim, lina Lemsa Pu Seikhothang Hangsing, ngana Lemsa Pu Jangkholet Toubung, gupna Lemsa Pu Nungkholam Toubung, sagina Lemsa Pu Kutkhothang, getna Lemsa Pu Lenkhopao Singto, ko Lemsa T Neikhothing Singto, 10na Lemsa Pu Chungsah Toubung. Mi 10 ho hi Manipur thingtang a kon hung ahiuvin, amaho hin Manipur NC Hills a Pu Lunkhothang Veng Mahur Garden a hung cheng ahi. NC Hills a ana um a Lemsa Pu Letjachung jong ahung in, Naphajou a konin, hiche kum chu 1960 kum ahin, Pu Lunkhothang gam a kum 4 acheng uvin, 63 chan hiche a kon chun Pu Lunkhothang, Pu Khothang te ho lamkainan Songbu hi ana ngaito uvin, chule adang dang Pu Thangtinkhup, Pu Engjalen, Pu Tongkhosei te hon jong akithopi uvin, kho chen theina dingin District Council a phalna athum doh phat un, 1963 September a konin Pu Seikhothang le Pu Chungsah in in asa pan lhon tan, cheng jong acheng pan lhon tan ahi. Hiti chun chenna thei kho ahi thei ding phat in, gam ho jong, in mun ho jong akihom un. 1964 kum bul January a konin mi hicheng ho acheng lut tauvin ahi. Khatna Pu Nungkholal, nina Pu Jamkholam, thumna Pu Nehthang, lina Pu Seikholal, ngana Pu Seikhothang, gupna Pu Chungsat, sagina Pu Jamkholet, getna Pu Pukhothang, kona Pu Lenpao, 10 Pu Letjachung, 11na Pu Kumkhomang, 12na Pu Lunkhothang, 13 Pu Ngullal, 14na Pu Mangminlen, 15na Pu Thangpao. Mi in 15 hi 1964 kum bul a kona cheng pan cheh ahiuvin, amaho hi Songbung a acheng masapen ahiuve. Hiche kum a chapang school kai a um chu Milun Lamngam Toujim jong ahung um in ahi. Hiche kum a hin kum bul kihouna masapen a hin khomin ipi sah ding ham ti ana ngaito khom uvin, khomin dingin deilhen chu khatna Bibung, nina Khengbung, thumna Songbung Thadou Veng ti thum hi seikhom ahin, hicheng thum lah a hin Songbung hi pu le pa ten Songbung Bazar tia ana sah bangin, Songbung Thadou Veng ti khom louva Songbung ti jeng dingin tahsahna kilolna ana nei khom un ahi. Abanin Mahur vel a hi Council LP School umlou lai ahi jeh in, chapang a um sunsun ho hi lekha sim louva aum diu aphat lou ding jeh in, Presbytery a jan school thum din phatsah ahin, akithum in, akithum dungjui din eipa vavu dingin Milun Jamkholet akiphansah in, 1964 kum khat apangin, 65 kum in Pu Ngullal apangin, 66 kum a konin private school akibol in, lhakhatna dangka 70 lo dingin Pu Lamthang Chongloi apangin, 1967 kum in Pu Sepi Singson apangin, 67 kum chan hi private school ana kisom in ahi. Chule acheng khomse hi ngol kito tah in akipang khom in, kithungai tah in khosung toh khomna a jong thanom tah le gunchu tah in ma akitong in ahi. Chule Pu Letchung changkong ding jong Pu Upa Sin aga kilaipi in ahi. Chule khosung lentol ding jong jingkah tha, nilhah than akila jin, thanom tah le thase lou hel in na akitong khom in ahi. Chule Sungbung Khuttang hi rel lam asat akhang hi kon hilei lah ahin, kol ho bong chinna le mi thingtoi satna le thingputna ahin, alailunga hi thingkung lentah jong aumin, adeh in thing lentah tah atamin ahi. Koila rel che lai ahin rel suh, rel tou, ahung seh le rel meihol amleng chu aja khe tul in, gam chu asun ajana kha kha jeng ahin, khosunga acheng khom ho pasal jouse neikhel a kikhuva deh deh, kiniphung deh deh jeng ji ahi. Akilel pen tah chu meikhel ahi. Hiche chu ahilouleh khosung chu kha kha jeng ding ahi. Hijeh a chu kho hi acheng masa sese hing thei, hing genthei tah a ana huhdoh ahi, kho hi. Chule houbung jong 1962 kumin akisadoh in houbung jong akipan tai. Houbung kiphudoh kuma chairman a ana pang a chu Pu Chungsat ahi, secretary Pu Letchung ahi, sponsor ho chu Pu Ngullal ahi. 1965 kumin Lentol line a hin nikhat thingset khom dinga thapon nikhat na hin rel in bong khat ahin tang ni in, thapon se chu thanop aumin Pu Seikholal, Pu Nungkholal, Pu Seikhothang amaho hin bongsa chu aga sem un, ahon un, adang sen lei alai un, nitah in bu akinge khom in, aval se jong akihom un, thanom tah in na akitong khom in ahile, lungset umtah hin thu ahin nalai e. Abana Songbung kipat til 1964 kum bul kihoukhom masapen na kisei chu haosa koi pang ding ham ti ahin, mipi deiten chu ahile Pu Nungkholal Toubung, Maubom pa ama hi ahi. Khosung secretary dingin Minun le Jachung Toubung ten ahi. Haosa hi mi khat ama thingbul satna banga bol jeng ding ham ti jong gelkhom ahin, hijong chu hilouvin, kho hi mi tamtah chenna thei a haosa hi kum nga nga a kithah thah tho dingin phatsah ahi. Ajeh chu kho hi khangtou ding, mi jong atam dingin, 100, 200, in 100, 200 beh chen thei ding ti hi kidei a ahi. Kho kisemdoh 1964 kuma kona mi ahung chao masapen Pu Lalkhopao Toubung. Ama hi 1965 kum bula Tungjang a konin ahung cheng masapen ahi. Achenna mun dingin Pu Lamkholen in gam apen, hiche mun chu tua Lallente in umpu ahi. Abana hung cheng lut kit chu khatna Pu Nehjang, nina Pu Haokholam, thumna Pu Jamchun. Amaho in thum hi 1967 kumin ahung cheng kit uve. Pu Jamchun te hi YCO hon kaga thoh uve. Hoiya kona kithoh ham chu kaga kisut lou jeh in, iga het nom diu ahin, Ngalsung kho a kon ahi e. Pu Lalpau hi 1966 kum in houbung chairman in apangin, secretary Pu Ngullal apang e. YCO kipudoh hi 1964 kum ahin, aphutdoh ahi Ngullal le Lamngam ahi pon e. Chairman Pu Ngullal ahin, secretary Pu Lamngam ahi pon e. YCO member chu member keu ga sim nge, Pu Thunsei, Pu Thangpau, Pu Lenhen, Pu Chungbung, Pu Paungam, Pu Tonghao, Pu Jamkholet, Pi Nemboi, Pi Neitai, Pi Mangkim, Pi Taichin, Pi Nemchin. Agoma mi 14 ahi ve. YCO thagoi masapen Minun Chungsat te ahi ve. Dan chu a in neiten sun an ahon diu, same hi ding, nikho thaman chu mi khat na pai 50 ahi. Christmas ho jong nom tah tah in akimangin, thanom tah in, kitoh tah in akicheng khomin ahi. 1966 kum Christmas, sepai ho vohcha, tua farm vohcha kiti a hung potdoh masapen, Tuibuh vohkang ahin, dangka 300 in man in akichon Christmas akimang in ahi. Chuteng le sil jong akithat in, loi jong akithat in, vongchal len tahtah akithat in Christmas phat, kum thah phat ho, lungkitoh tah in akikipa khom jing ahi. Lailai iga het diu khat chu, la chunga asut ji hin, iga het them lou di, kum khat sunga chu sil le loi le sil le vong ho vohcha kona tha u hilouvin, hiche kuma kona kilungtoh tah a kin aman seh u le hitia ana tha ji ho chu aga sut khom u jo ahi je. Songbung kho chengkhom kipat til laiya thil kibol khom masapen chu 1966 Maibang a exhibition na akiche e. Pu Thenphopao Toujim le Pu Lungkhothang lamkaina in kipaman sum eipeuvin, hiche sum chu antong akisem khom e. Abanin Pu Seikholal lamkaina 1966 kumin Chipu lama gu gavoh diu kho, khothinga kon diu ahin, gu lo, chulai hi asut dan kicheh lou jeh a kaga sei lou kho ahi e. Gu voh kho akikon in, gu voh dinga khothinga kon uva cha chu Kamate pang athem uva chu aga sut ahi je. Iga het them theina diuva kaga sei be e. Abanin 1965 kum chun Pathen thusei, thusei pasal khat le numei khat ahung panin Pu Chungsap in a hung panin, nilhah aseh le kikhopna akinei jin, Pathen thungaina akinei jin, apao chu Pu Letchung in ale jin ahi. Abana cover page a chun, asunga pa chu ave leu hen. Nunun Kimnem Toujim, khosunga Songbung kho ana kipu a kona apeng masapen chu ama hi ahi je. Iga het dinga phat ahi je. Abana Pi Domlam Toubom, khosunga ate pen ini chu kum 88 ahi je. Tua pao min sei pi khu hung tai. Athum pen jo a chocolate aga hop mun nunga, Thaimung Thangsing, ama hi apen ni hi tarik 5, Salam pa ahi, tina hi je, tu ta ahi. Aban cover a, koi a hiche lekhabu hi ajo teng jongle kipa thusei nan hung kop tauvin tin, Pu K. Thangboi Hanleng, ama hi ngailut jal a, khosung, song kipuna dinga committee kigong pa jong boi lou hel a, khosunga dinga asei toh ma man jong, hiche lekhabu hi eiga sodoh pi, sum tamtah senga eiga boldoh pi ahi je. Abana hin, contribution, hiche hi contribute kibolna ho sum kipe dan ho hi, mi tamtah in naga het thei diu chu kihin sim lang lou, kihin ve jong leu chun dih soh lou ding ahi je. Ajeh khat chu hiche hi, architect pa chan a chu bou chu ala u hin, amin chom lou sum pe tamtah jong piang tilou le, kamin um poi ti mai thei in, hiche pa ha be, behseh pou tin, mo a lekha a on ji a lamkai ten aga koi ahin, hiche a um lou sum pe a, tamtah a um nalai ahi ati chu, ajona lam teng le, vote of thanks lam teng le, finance report na hung doh ding ahi je, hiche chu gasei ahi je, kakipah e. Khosung mite hon iga mu uva, keima jong hiche lai mun thupi tah, Pathen thu a kilamkai dinga thupi loupi tah sei dinga kahung din thei tah jeh in, bonchauva thalheng Pathen thangvahna kapeng kate, eini kiginpi un lang. Kikhel dih neilou, hingjing ka Pathen Pakai. Committee te dinga phatchom seidoh ding jong kahi. Hin, tuni nikho a chu kigong le kimaito ho, program ho chu ga ve na ahile, loupi kasa. Kei le ka insung mite gelkhohna le, min gelkhohna u le, nei ngailutna ho, nuhmei ding kanom poi. Hita chu, hung kigo a, hung kalson jing kahi. In, eihe lou min tin, eihe lou min tin. Kei ho chen lai ti di tan ti. Ajouva, sunga kisun ho. Asom le ni channa, asom le ni sit lo. Achapa atah pen kahi. Abanin, lamkai ho chun phongdoh pa min hijongle, ka inkote ga phongdoh in kati na. Ole. Nei ngaidam un lang. Kasei bangin, Mangminlen chapa atah pen, hiche Songbung kholai a, ajouva, thusim bu a ahiloule, thempu, ho lamkai pun, asei ho sese, toh le tham ahin chule, kholai pate, nute ho, kito chamna, bongsa me ho, lentu alai ho, hiche ho jouse jong chu, amit, kamit a kana mu thil ahi. Thusim a kisei sese khu, kajan kamun, kana khoi kasoh kei e ti chu kaga kiphong in tin, abanin. Hiche kaloinu Dimkhotim, Mechanbung te chanu, Khongsai ho ahi. Ama hi nahet diu ahin phabep tin. Songbung a peng chule, kho ahet thei thei uva hi, kana che doh u ahitan. CISF pension ahin, tua Ghaspani a khosung a dalha a, in a kisah a cheng ahi e. Aloinu. Hiche aloinu ahi. Khobung chanu, Marpao helou e. Mai kanaote, kanu le kapan, chate, pasal nga, pasal li, numei nga, eihin lah uva, aneo pen, chanu ni anei in, khat BA sim in khat in GNM asim lai tah ahi. Chule tua hi Mauva khopi a VDB secretary apu ahi. Kachapa chu la, langtah khun ading e. Langa mit be, kibe pa, kachapa ani channa. Gari a tol a khop hin tin, tol mat talou dan tin. Ti chu ahi. Hijongle, committee ahiloule, Seba, kahan chu. Ti ma chu. Nangman kapa bou chu nahet diu ahi. Aum teni aumin, ama chunga kapa Jamkhose, kei ding kapa Len ahitan. Ama amonu ahi. Apa neo chungchang ahi. Atepu aneopa chungchang ahi. Ama jong athanom a kahung lhonpi u ahi. Hichu ba heu hitin. Hichu ahi jengin. Tamtah kisei lang le. Ka oimo nau, ahiloule Songbung kholai, kahung valutna chu Songbung chu hilou ahitai. Akho aveng a kikhel bang ahi, ana cheng ho jong nakikhel diu jong katahsan. Kakipah, Pathen kathangvah in ahi. Chun ngailutna neitah le, gam hichan a, amasa kapa nahin geldoh uva, ama chate, Sun le pa ho ta. Ama bei chu he chu te rin. Kithei hen lang. Ahilou le. Neilou, ile, tuni nikho a hi, kapa min a hi, ahilou le. Komite dinga hi, kilem tah kibol nom ahilou le. Neilou chava, akihin. Hung lou ding la hithei lou, hung ding la boi a, hung lou ding la haosa kun song ga ho doh le, kapa kun. Ei, ta le ngau chu jat kanei hi a, iti khat be, khat a khat be hung kitha lou, nehsah lou va, iti khat be min te ti jong chu, kigel a, ka lungthim a. Hiche dola chu, ka chu ho ma, ga pha dei jeng e ta chu. Kit le pha ja, to kham kham a chu, lunggel kahin nei uva kahung jeng u ahi. Hiche chu kaga sei nom ahi. Hi, khosung min, nei ngailu uvin, nei sumil pou. Hia chu, ama um te hilou le, achana, ason, athilha te, Nagaland a kacheng uve, ka um uve, ti hetna le, ahilou le, kapa, kei chu, iti dan tin, kapa na, nei gel ding na di ba, Songbung, Komite, in le dong dunga naga mancha uva, mehonna, sahonna naga nei uva. Bel nol ho be in. Ulang bel ti tai ti, Mangminlen, chaten, ama min a, ti, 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 naga ti u jong. Kapa min chu naga pha pu jap jap ding ahi. Hiche deisahna jal a chu insung miten. Hi. Kipa thilpeh a kahin kipu jeng e. Committee chairman pun, pun ka. Keini jong hi, committee hon nangho deidei a namanpi uva kahi kha. Neocha khat jong kaga sei ding, committee hon. Ban ka mang sot jeng ka to jing pen ka chei le tan. Tua gel a ka ngaito ma hile. 1964 a establish khu chu. Iti le tuna ha phutdoh ho. Ajouvin seitauvin village gate ho, Khenphung phu ho chu, tuna hi, somtung thei ham ti chu, ga gel le hen. Among pen pen ka gel lou kan ma dong. Aching ho vang chun nahet ding ahi. Hijongle la. Isei ma bang, ipu ipa teu banga. Thingbul sat te, songbul sat te, kiti na la ahipon. Mi 14 ngan, khu ana sah na chu. Ahile, ipa te ho chu, ni ve thum ve, aum pet chun phut leu hen. Thusim ngei tah tah ija diu chu la. Thina ngin keiho um lai a, gollhang kinalsah tah a hin khomang kahung lal ahin, amaho te a. Ana hing na na, thangpao ahin. Chuchu bou ahin, adang se nei da. Keiho chu ka agel a ahile. Apeh chu chu khuti vai po do le hin. Kum hijat hi haosa ni kikhel uvin, kum 5 sel haosa kan kon hilou le kum 10, kum 15. Nahung kilha, nahung kilha. Iti le tukum a hi, hiche songphu na ding, lungthim, ahilou le pute pate ho, choihoina le, jana pina thei a, thil, hung han ti chu kaga gel sung luna ahile. Ipi tale, khosung mite ho jouse chunga, keiman, kei jun jong kakipah uvin, kakipah na jal uva, khomite ho jouse thalheng in, haosapu, kon khat kaseipeh nom uve. Kakipah uve, mipa kitah le gunchu tah chu achate dinga, ijakai a thilpha chang jing ding ti chu, ibonchauva igel jing diuva ikitemna. Kei chu, insung mite. Chan chu kei, phat man in tin, no, una um nei va ni sia ni kihou thei chu la. Tuni chu kei chu nei pe to ing tong. Kei le kei kong kikon na ka nau te phat kan. Ka olmo di hi, ko lai hi, oh. I hunga chu ma di na kei man cha ko nei pa ka chi. Ka kipah in mo a. Totna tabang lou in tin, program ahilou le, party ho jalouna le, ahilou le, nuisatna a, ka ga sei pon. I thanop le i kipah uva, behseh jeh a chu ka ma hi, aval um ji ahi. Jouse chu kingaidam u hite, ka phat man chu. Ichan chu tante, ka kipah e. Movie ko dam sot e. Ja um tah, haosapu, teng le, ama asei man pasang, teng le, hiche construction a member jouse, teng le Pastor Pu Reverend ho, houbung lamkai ho. Amasapen in kajana kahin pe in, tuna kei jong sei ding kahe ding, kei jong le. Kei jong hi, hiche Songbung khu ahi, ana pen ahin, kaloi kagol ho, nu le pa te ho, koimacha kahe tapon. Hichu, kei hi 1967 a kapen. Sanga len ho, u te, nao te, u te, teng le, nu pa te hon, nei het mai thei hin, keiho hin. 1972 a chu Songbung hin akida. Tuna hi kahung lutna pat te. Ahi chu tabang haosapu thil an gol le. Katha anom in, kapen na kol in, jong khatvei beh kamu ding kati a. Sa ta a jong le. Live program a hi kahung kho kho hin, sei ding kahe pon. Hiche khosung mite jouse, phat kit na, phat kit, phat hung lhung ding ho, Pathen in, Pathen in abol in tin, hampha jing tauvin ti chu kakipana lang kasei e, kakipah e. Hiche kakipana chunga konin, hiche thil hung gongto le, thil hung ngaito to ho, tuna phat kiman ho chunga, haosa, Imang Pachong ho, chuteng le SYC ho ahin, nachung uva kipana lentah kanei in ahi. Tu lekha jong nahung sun uvin, kipa umin, hiche mipin jong gahet diu ding aumin, hiche ama thil singlou tah jong um jong um maithei ahi, hijongle, eiho kingaithem uva, phat dang dang le nikho dang dang imu teng u jongle, isanga loupi jo le pha jo a, phat le nikho ihung man ding jong ahi ding in ahi. Hiti jeh chun kei jong gasei dingin, insung lama mopohna akinei lou tah poh chun, Laiya hin akihung chengin, akihung chenna dungjui ngai chun, hilai khosunga chapang ki ana kihin lai jongle, thilsoh ana kihet nom jin, hijeh chun kihoulimna, kisinsahna ho a chun kana hapan. Hiti jeh chun, khosung hung kipoh dan le khosung um dan ho chu, ken jong kahe in, chuteng le ihet kiti, khangdong chapang ana ihen jang aum e. Pasal lama kavet dingin, keini lele bou kahi dan, kavet kamu tan. Hiti jeh chun, amo kasa lheh jengin, hin hijongle, tuni phat a, thil loupi tah ibolnau chungchanga, keiho kin a hung ding thei a kaum jong kakipah in, ajeh chu kin dang dang le phat dang dang hung mang jongleu hen. Keiho, tuni nikho banga phat manna a, thil gasei phong theina hi, kinei hi inte ti jong hi, kei jong hi, in kakiging mo ni ti jeh chun, phat chu kaga thum jeng ahi. Ati jong um intin, asunu a aval jong um maithei intin, teng le, hinglou tah na vel jong um inte. Hiti jeh chun, thil hi neocha cha, tua khangthah te lah kiti jongle lamkai hon, nahet diu jong kadei in. Tuni phat na, haosa upa ho tou hilou a, khosung min, nahet diu a, thil kadei neocha cha um in, hiti chun ti ho ga sei pong le ti hi, kana dei e. Hin amasa ti ho kasei masang chun, kahung chen dan hin. Ga sei bang chun, Manipur gam, thinglhang a kiumna a kon chun, suhgentheina, hahsatna hung tah jeh chun, Chongchin Saipi Mol Rongjang, ti ho lam chu, chuteng le Mabong, adang dang, Ailong, ahin, ti ho jong chu hita chu, gam tina chu kithei lou ding a, chom cheh ding ahin. Hiche lah a chu, Manipur lam jong chu, mi tamtah ana um. Keiho jong chu kahung kon dan, kahung um dan chu. Manipur lam jong dinga kahung kitol le, laiya, hiche, tua, Jingthao pa, Palen. Ama chunga hul guardian ana cheng. Ama jal chun mi pon khat chu lai. Chuti lou hi ahita le, Manipur lam jong le ti pai pai ding kahi uvin, ama chun, sopi u le nao tah tah a, eina vetna ding, eina hahsatna, seina ding, cholna ding jouse a chu, ama chu kipana ana chol le a, ana um a. Hiti hi a chu aman, ei ngailutna jal uva chu, Songbung a, Mahul Garden ti ana kisah, hita chu ana kicheng ahi. Hiti chun ana kicheng in ahile. Mihem chu akitam chim tan. Hin chem ding mun dang, thil dang got chu umlou jeh chun lungjing tah a kim lai tah chun, lamkai, khovit ho chun lung ahung gel un ahung ngaito ahile, hoilai mun a um thei dem ti a ngaito lai tah chun, hilai mun, hiche tua chenna Songbung thang hi, gam ong dan, hiche, Kaili gam a ga la dinga jong thei behseh lou, um dan hi, Timur a kona lang hi, vei a ahi chun, hilang hi, khat, Kaili ho ahi. Kaili ho jong don behseh lou, haosapu jong chun, na chen thei u, ti a pat, a pe chun, hilai mun hi, ana kilom ahi. Hiche chun, genthei le hahsat kum chun, gen ngai tan, hilai mun hi, masanga chu, Nepali hon bol ima tina, thinglhang, imacha man thei jong lou gam u vet u jeng mun chu ahi. Hitabanga chu ana kium ahin, hilai chun isopi Sharon ho jong chu, ana cheng. Hiche laiya, thil akingaito laiya, ana masapen tah chu haosa chu, Pu Thumbung chun, Sharon ana pu lai tah ahi. Hiche lai chun keihon jong, lai hi, ana kingaito, ana kigel in, hiche kingaitona dungjui ngai bang chun, Pathen lungset loupi ho kidong in, hiti jeh chun, hilai mun hi cheng thei dinga, Thu um tah in chun kana cheng uvin, kana um uvin. Hichea chun Songbung a committee masapen, nga sei ing kate. Tarik 15, lha 11, 1963 kum a chu committee masapen. Hichea committee hung pang ho chu, nga sim ing kate. Nungkholal, Seikholal, Lunkhothang, Englen, Jamkholam, Khupkhothang, Chungsat, Seikhothang, Vangtong, Nehthang, chuteng kei ti ti la hello jong Seipahen, chuteng le Tongvasei, Letchung, chuteng chun tu Jamkholen in a meeting kanei uvin, ahile lai chen chen ahile, ka committee ti sa ding tam, tin kagel in. Ajou a thusei ho nasei u khat, asei kit, Thadou vang ti ti pu. Thadou vang ti ti pu. Hichea ana sei pen toh chu. Hiche ni a conductor a hung pang a chu, Letchung ahi. Ama chun tuna hi iti thu gel diu tam ahile, lai lai chen u ahile. Kumin chu la sa lou. Hiche chun kumin sa pe, tin ti ta hi chun mi cheng cheng chu kikhom. Akikhopna dungjui ngai bang chun mi kumin hi kisa in. Kumin na sa dinga kigong chu, khat chu, Ina ngai chu na. Khat chu Dibung ati uvin. Khat chu Chengrang ati uvin. Khat chu Songbung ana ti uvin. Hiti chun ana min vom hi. Koi pen kisah ding ham ti lheh ahitai. Hiche lheh ahi phat chun, hiche Songbung sah ding chu dei lheh ahi na pen tah chu. Vangtong a pan in, kei jong, aneo pen lam kivan kei jong ka pan. Hiti le Khupthang jong pang in. Songbung chu Venglen le Venglen te ho loi chun, ahipoi ti, Songbung nasah uva ahile, Tilen te ho jong chu guardian a kana um. Ahin, a kumin chu sah ding kati uva Songbung chu kagel u ahi. Ahivang, ahithei. Ahivang keiho chu Songbung kati. Hiche Songbung a ana kisah lona pen tah, Pu Nehthang, amaho loi in asei dan chun, ahipoi, Songbung sah diu ahi, amaho jong chun tin. Adei lona pen tah chu, tua Manipur lama Laijang in ati. Tun koiman Laijang tapon, tun Tamenglong ta. Hitobang thil ahi jeh chun ipu ipa teu thil nasah chu ahung mangthah jin. Hiche Songbung kiti hi, ipu ipa teuvin, masanga kona Songbung nasah ahi jeh in, Songbung hi sah u kiti. Ama na dei in. Songbung hi sah da le, jou teng Songbung kiti mang ding tan, ipu ipa teu min sah. Ahile chun Songbung kon um u te, ti a ti dinga ti ka kilou uva, Songbung sah. Hiche Songbung kho akisah a, agenda kisei chu, Dibung, Kemra, hiche le Songbung, hiche chu kive a kisei ahi. Hiti chun thil akibol in, akichepi in, hiche Songbung chu kisah ta. Songbung akisah in, mi kon khat, hiche lai jong chun 63 kum chu ahi. Ahi na. Pi le bong loi. Pi pu ni pha ni. Cement ho ei ga tu pe ta ding sorkar in. Khangtou poi, i vang chan khan khan khangtou un. Haosa upa ho, ana chih thei jal un. I chan thei cheh ka ti le. Ti chu ka ga sei hi jeng in. Sei ding chu tamtah hi nai. Ahivang numei in thil tamtah sei hi. Ken ka got lou lam tah hi je. Ti chu jeng in. Haosa upa ho chunga hin ka kipah. Ka kipana thu hi ka kam hin aseidoh jou poi. Hijeh chun Tuni chan geiya, lungte le kitoh te la, eina kaihoi uva, kasung jong Pathen lungsetna chan uva. Chule, thil alui ho, pulthohna, phondohna ho jong chu, amaho chihna le hetna le Pathen a pon. Tuna i thilbol ho, i jouse, aphondoh jong, seisei jong, le chun ka kipa, haosa ho le semang ka tong ho chu. Thilpeh hung kapeh nom cheh jeng a, ahivang kanei pon, kanei sunsun chu lamkai pu Lianzau, au pu Vahsi peh kate. Kabonchauva eipeh u ahi ti nahet jeng diu, nagel diu. Keiho chunga jong kipa jeh a, boncha lhasam a, ama chu kapeh u. Pala, jani khan, jan teng, ahung a in a, jing a, Sungkung a, Sungkung khosat tu hai, kum 1964 a kholou sat tu hai, ningin, lungdonna kan nei tum a, nang khom khothanom ini lei in hung thang ngei la tia, kei khom chun ka hnil no a. Chulei chun ama fielna ngai poimo in ni ja takin ka hung a. Amiruokchu, poi ka zuk ti pakhat a um a, advance deuh in ka hriet ni seh la chu. Imani hai bek khom chu ka hung in ring thei ding ania, kei khom ngainatna ja ring, amiruokchu khang ding pang khai lo thei, tho thei no ni khom in, in mi hriet themna ka ngen ni seh la. Ama chunga ka lom ro ro in, organizing committee te lei te, hi lung chunga management a mei te ding, committee in dina um tu hai hmalakna hi ropui le lom um kei tia an kum a khom lom tu kei ni seh la. Le, hi ngang thil hi mi tamtak in tho thei lo in an um a, thu upa tak tak hai khom in ni seh la. Chulei chun nangni Sharon le in hma ta, ei lo, um dan hai khom choi te zuk ngai ta, ana ti le ung khel pei ka ta. Sungkung kum 1964 a, sada lo um chu kei khom hi, ka pen kum hi kum 1964 nia. Sungkung khu an seng kum hi ka pen kum tho ani. Chem Sharon a pen ka nia chu ka zuk khel sa ni seh la. Le lom um ka zuk ti bek te kal chu. Mipui koma ngen nom ka zuk nei a um a. Chun, khan, ei le sa ta wa. Ngai ta. 1964 in, ei pi, ei pu, hoi sun ni na dam khom um man ta, a thi khom um ta, ma te. An lo in pekna jal in, hoi in hoi ta kal he, Sungkung, tin, khu an mi lo sem pek a. An ni ai chu hoi sun ni in, an la dam el thei, a dam khom imani toh um man ta, a thi ta khom imani toh um man ta, mun khat a um ta lo, mun dang a um khom um man te. Amiruokchu, an nao hai dam, an tu le te hai dam, ei la dam a. Hi khosung a hin, chulei chun ei tho ding poimo tak el chu imana i ti chun. Ei pi, ei pu han, kum ja tam thlir a khu an lo sem. Lung le thisan le ngaitona tamtak an lo seng kha. In 15 suklang in a um a, ei lekha hin. Chung hai chu, tu le te le nao le te tamtak an nei kei ring a. Hoi sun ni Sungkung a khom an la khosa ka ring a. Mun dang a khosa khom um ei ti. Ei tho ding imana, ei pi ei pu, ei nu ei pan, khu an lo ngaito a an mi lo sem pek hi. Kum hal le, in ja tak le, a changkang nan ding le, mi hai en tona khu hi ei sem a poimo ni. Ti kha, nao le te le tu le te hai, ei he jing ding ni seh la. Hi khotlang hi suhmilsetu mani. Anole, khodang laka thoka, ritchano laka, anole, melma laka khom nisela, chung chun sanhimna le bong upna le enkaina sin hi, eipi eipu hai, sin lou bang khai kha, eimo phurna ni tin, chung chun nasataka, hmangai taka enkol dingin, kei feel cheuva. Chun chu jar jou tu hai, khosung mipui hai, voisun ni hin chun tholai khan in 15 ni. Ana chu tu in chu 120, 130 i nei un ta. Pathen in mal ana som a tamtah a, kho mipui nunghak, tlangval, lekha them, sorkar sin tho, anole maton nei thei hai khom i hung un ta. Thing hai nei tho ding chu. Mi masa hai, eipi eipu hai sulnung hi. An sulnung el chou nilouvin an pu an te le an lha hai khom kha in ja taka i en a poimo ni. Chu mi hren dan ani. Ei culture ani. Ti hi ei hren nom um a. Chulai chun, eini roi chu, a upa dam, a mi masa hai dam, an rin tu hai dam, kha ei var lai in ei musit nom. Khang kha ei tho ding an no ni. Ti hi, ei hren tat nom um. Voisun nia kho mipui hai a ja lou tu hai hin, mi masa hai kha, in ja ngai ta, choimoina pe ngai ta, engtik khom a, an in pekna kha ei theingil no ding ani ti kha, kei ngen nom, hei nisela, a pahnina dinga, a pathumna dinga, ei pu in ahung hol ta kha. Saron le Songbung in ma chun unau bangin an lou in en a. Ram le tui thu a khom nisen ei pu hai khan. Mangai takin sin ni that ni hai khom. An lou in choi om tu ni ti chanchin hai khom ei hre da. Voisun ni hin thangthar tamtah ei um ta. Kha kha choi nung no kai ta. Ti hi kei appeal ani. Khodang angin ngai no ngai ta Songbung khom Saron ta dingin. Chungang bawkin Saron khom Songbung in ei khua ngai ei ta. Imana thul le poimo hai khom nisela in choi om tu le, chung chun in san tu le in dom tu hi ei tho ding ani ti kha, mipui, Songbung mipui hai koma kei appeal nisela, ei pi ei pu hai kha in ngei takin an lou um a boina nei louvin, chung chun ram le tui thu a khom, boundary thu a khom nisela, a tu lang lang in an lou in pia. Voisun ni hin thangthar hai khom a, kha kha he jing ei ta, nangni keini ti louvin, a tulna teng teng le tu dan ang pei, sin tho sang in, lungril mun khat put in, ke khat in ngir ei ta. Ei pu hi ei umna mun seng ei choi len ding ti chu, kei ngen bok hei nisela. Chun a topna taka dingin hun sot mang no ninga, voisun nia, Songbung a mipui a china leng nu le pa, naupang chi tete hai, Pathen in thoi pei an cheuva taksa le lhagao a, malsomna tamtah dong dingin ka dihsakna kan la cheu ka lom e. 19, sorry, 2010 than lai hin Chavang in banga Guest of Honor team ni ko a. Ka hung a, ka lai kha nei lam a. Function pui deu nei bang a. In koi ka ti khop la. Voisun he Memorial Foundation Stone lei na dingin invitation kei mu a, Gaonbura hi fakin lou um kati tak zet a. Saron a hin Gaonbura khom ka lou ni a, chun village secretary khom kum tam ka thang a, tu khom hin Gaonbura pan assistant Gaonbura hi tho ding nei te a. Ka um ka thang jing a, naupang ka ni lai thon social mi reng reng hi ka na. Chuleiin Songbung mihai chun in ri kong ka ring a, ka hming hi chu Jemalsom ana, Leiri khosung ka ni a. Voisun nangni lai hi hun poimo tak NC hi la kho tam tak um a chu hing ang hi um ngai lou, um lou. Khu imani toh chu tlangram hai chun a um er thei. Eini town area hin hing ang Village Founder Memorial Stone erect um bek bek lou. Hing ang thil Songbung a enton tlak tak in hei sim hi ropui kati a, nom um kati tak zet ani. Chun mi 15, in 15 um hai. Chu chu lai a mi 1964 a lamkai, voisun a ei function a mi lamkai lou a. Lom mai ti tak zet a ama hi Mullal ho, ei conductor pa hi 1964 a memorial stone ei, ama na mi thu hi ni. Lom um an hoi khop el, chuleiin all is gold ani ni. Chuleiin, Athar athar company thar ahung tunga, mainal idhar udhar ingem kiti, meeting bang, athar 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 nitin in asuk ani, business khovel an ta nei. Amiruokchu gold anga tha hi um lou ani. Chule in honest gold, lom um ei conductor. An hoi khop el hoi sun. Ikhom nisin la hi, Sungbung le Saron hi na kipha le 2024 hi ka hesoh lan no ten Diamond Jubilee ding ana. 2024 Diamond Jubilee 60 years ani na ding ani a. Chu chu mang dingin Gaonbura hai le SYC hai khom thei toh thangin la chu na chun Saron le ei rengin hlim deu nei mang dingin in bu sei ti. Chu chu ma te nga ei plan nisin la ka hei nom a. Keini khom in hung thang kan ta. Ei reng a ei tho thang dingin. Hi Sungbung pu 119 mi in um a. Chu chu founder in 15 hai, chi le pu hai bong in na. Chule in nangni hai le in sorkar a in thoka development khom in hu bek no. Ka het ma hu ru ma ding chu development mu no khu ta ka ni Sungbung. Ana chu Pathen jarin in bek in hai khom a tha. Biakin pahni mu thei na um a, Baptist Church le Presbyterian Church a ropui khop e. Pak le don khom Mahur officer hai an phak ang angin pak tho. Sa hme noi lei um tano tulai chu. Nga hme noi um tano. Ei living standard hai khom hung sang. Chu nei thum no hai khom up to date thum no vong ei hak ta. Mainal hai khom nuhmei hai khom kisim kisim a um vong ta. O, sorkar an thok a lo ani chung no. Chun sanction khom ani chung no. Chule in nangni voisun in ka zuk ngen nom chu. Ka het dan in community hall hai khom hi tuhin anung suk tom pe an pek ka no thei ti hai ka het a. Tak ani mani kel ruk chu ka het no. Eng khom nisin la, tlanmol a dingin thei to bidin tho a, tlanmol in nei ta. Voisun a dingin donors member hi 143 in hi, hi ka zuk en a, 50 rupees, 100 rupees, 400 rupees, 1000, 2000, 4000. Hi donor member, voisun a donor popo hi 143 members in nei. Chule in, hi community hall hi in bol thei ani. In nom ani phot in bol thei, sorkar a tul no. Council community hall ani a, Sungbung community hall ani. Chule in, in kut sung ngei in in bol thei, chule in challenge kei pet thei ni ro se. Service khom 40 deu tho in um a. No. Chule in, nangni in in tho ni phot chun, in biakin hai a than no, bi ma ti hi thok a. Building a di chu, kohran a houbung a di chu na nei nei na pet ding. O, ana chu eini hi. Tirko Paul a chu ne ma ti, Pathen in in ni ami ti chu. Eini kui Pathen in eini a, hi building hai ta ding in thei to bi nei tho chun. Hi building Sungbung building a ti le nei tho no ding. Hi ei umkhomna ding, Pathen in hai umkhomna ding, community hall chu, double khom in bol thei an nom. In nom ani phot chun in tho thei. Chule in lamkai hai khom, ei bengvar pe a, ei thim thu public hai khom in an hung follow pe a, lamkai hai chu su. Chule in ma ting Golden Jubilee, Diamond Jubilee ka tina, ei mang ding pia le building tha deu um ta sin la ka nom. Chu ding chun hotu hai voisun a hiti jer te ngai thung hai hi. Ani hi hung pa hung la hai sin la thang ate. Kei khom a tula le hung thang ka tai tho ding ani phot chun. Cement man a man ta, balu man ding a man ta, kei khom hung thang ka te tho ding phot chun. Chule in sorkar hi a min ek let pei ding ani ei he sa ne. Chule in amiruokchu ei umna chu einin sem ei tiu ti chu ka zuk hil nom ni ro se e. Hi voisun hin thil tha tak ei hei enton tlak tak in ei tho khom hi in in thurul ji in suklang na nin kei mu le in keima tak ngel khom in ka lopui cheu a, chule in ka lomthu toi tia ka zuk hil ni ro se ka lom e. Ka man ti hin ipi jong le Pathen in damna phat pha eipeuvin thil kigong jouse hi Pathen apan lou le lolhinna um pon. Thil kigong a hin Pathen apang e ti hi tunia aphotchetna imu jiuvin Pa Pathen kathangvah in ahi. Chun tunia ana mollimsa tampi, chule damna lai jong umna lai maithei intin. Chilai khosung le vengsung ana phutdoh ho choihoina iti diu ham sangtah pehna dinga program loupi tah lung le tha hin senga Inpi pu haosapu hin, chuteng le board member ho ahiuvin, hiche chungchanga hung kisat lel ho jouse, chuteng le mipi ho jouse nabon uvin kajana kahin pen ahi je. Hitobang thil hi gondoh a ahin, kipumkhatna umlouva ahile akigong thei pon. Hiche kipumkhatna chun thil hi tohdoh lamdoh anei thei in ahi. Medical terms a chun positive kiti hi kichat aumin, test ibol a malaria positive, covid positive ati ahi chule kithing jing ahin. Hinla society le houbung lam a hin positive hi tei in lhakhat lam tadeh hi dammona jeh in lou in a umin thamin akilhai le in, tu jingkah chan chun hiche chungchang a hin akiboina lai in thei le thei louvin, thilbol thei kinei hijongle lim le mel beh kilah hen ti chu hi in kei kahung ahin. Kapa hi amin chu Thangkhopao Chongloi ahin, ina heche uvin. Tengle kei min hile Tongkhojang Chongloi ahin. Kapu chu Thangtong Chongloi ahi kit in, kathusim u neokhat. Kapa hi pute bilhah ma ana um a, school ana kai a, them ana jil ahin. JB school a ana kai ahin, section A ahin. Athusim ana sei jin, chilai Songbung a hin ana um in, chapang cha kahi in, soptol lele thei vang kahi tan, napute ho nung kana jui jin, ti hin athusim asei in. Insung diary a jong khun phabep kana jih lut in. Hin, hiche lai a ana lut masa pol loi lah chun ana pang khat chu hinte. Chapang ana hi jongle, hetthei kham ana hi jongle, jou phabep chun ama hi hiti langa aumna ding mun le gam le go ho hi kapu chun ana ngaito peh kit in, pute bilham amaho bilham mama a um in, tua LP school mun khu kei kana penna mun ahin, tengle kapa ana chenna mun ahin, atengle kapu kei min lahna pa alubu ana kivuina jong ahin, kangaina lheh jengin, amun kamu jongle, abang le kalung ahel in, kapu amel alim kamu talou vangin, akivuina mun ho kamu ji tengle, tahmel a mu bangin kakigel jin, abang kom teng kagel jin, chilai kho le veng ana um uva, physical occupied ahilouleh, tahsa puma ana kium thei talou jeh in gam le go ho chu ana kidalha ta jongle, Jubilee ho jong ana che tan, thil phabep ho jong toh in ana um tan. Tu chunga hin kidang tah in min kutna ahung um hi loupi le kidang kasah in, abih tum tah in, hiche chungchang a kisalel ho le Inpipu chunga kipa thu kasei kit in ahi je. Lang talou ding le, chuteng le kiphapoh talou ding mi khat lul tah a nei ga sem uva, upaten jong lut tai tinga kaphan, uphoh lang bel a kajon, ana ti bang uvin. Tucha hi a, imacha min le, ahilou a, ahile min kutna um hih jongle sei ding bei akihin. Ahivangin la tucha hi jeng jongle, neo lam tah hihen lang musit um tah ki jongle, mang talou ding khosung record na nei koi u hi. Kakipa nau asangin, phat khat tengle Pathen phat pha eipe uvin tin, toh theina, bol theina akin nei a ahile, pan kihin lante, tu le tu kadinmun aphat lou jeh in, sah le lhanga thei cheh a kaum uvin, mun chom cheh a kaum uvin, kihoutona um thei pon, adeh din kasei bangin, tu hapta, tu lha sung chu, insung jong kihou thei lou, atengle ei jong in a um man lou, ichop lena, sah le lhanga, lhai lele akihi jeh in kihoutona man kinei pon. Tunin jong, sah langa pi le kul langa, mithina jeh in, che dingin kaum in, hilanga hung ding le langa che ding kasai kah in, a ipi hile hilanga min sahlutna lentah eipeh chu, attend kibol hen. Ima peh thei kinei hih jongle lim le mel kilah hen ti chu, program nei a hung kikal sung ahin, suhkhel le tohkhel tampi um intin, Hina ding dol le panna ding dol a puten eisah lut nauva, kalhinlel nau tampi um inte ngaidam kathum in ahije. Ipi jongle kakipana thu, insung thalheng chule kapa thalheng a kaga seina, seikhel aum a le ngaidam kathum in ahije, kakipah e. Nampon khat khat hi sahlutna, opina eiga neipeh diu ahije. Opi jouse jong lungset tah in eiga dinpeh un lang, mipiten jong kipa jal a khut iga betpeh diu ahije. Abonchauva khatvei in ga ding uhen lang hin ban opi jing lhon le phat sot louna dingin kipa um inte. Khut ga beng ute. Beng beng jing thei le kichai kahse ahi. Amaho mi masa ho jal a tu hichan gei hi iga chendoh thei u ahin. Ikipanau sangpen chu tuni nikho hi amaho jong isahlut nau chu hiche tilou hi ibol thei umlou ahin. Ithei sunsun uva hi committee in ahin gonna sponsor ima hijeng jongle vaihom ho thip jal a tuni phatna hi thilpeh neocha cha iga tandoh u ahije. Kipa jal a. Kipa ume, tuni kho a kipa thilpeh eisanpeh lah uva. Satam pen hen ahivang a phunggul khat ahije. Ila sumil lou diu ahije.